Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Аҽеидкыларахь ааԥхьара ҟаҵо. Аҟәа имҩаԥысит апартиа «Аԥсны» аҩбатәи аизара ду. Ақалақь ахаҿра бжьызхуа, хылаԥшрада игылоу адәқьан маҷқәа рықәгара иацҵоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла «Мшаԥныҳәа» афестиваль аҽалархәразы Москваҟа амҩа иқәлоит. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны» аҩбатәи аизара ду. Аделегатцәа рнаҩс уи аусура иалахәын Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рпартиақәа «Амцахареи» «Аруааи» рнапхгаҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аполитикцәа. Иалацәажәон атәыла ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа азҵаара. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны» еиҿкаауижьҭеи макьана ҩышықәса мҵӡац. Иахьатәи реизара ду аҩбатәи акәын. Иалацәажәон атәыла ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа. Хықәкыс ирыман аҳәынҭқарраҿы иҟоу аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи реидкылара. Анаҩс аӡәыкны, 2019 шықәса рзы имҩаԥысуа атәыла ахада иалхра аҽалархәра. Иаҳҳәоит иахьагьы, уаанӡагьы иаҳҳәон, иаҭахуп аидгылара, аимак, аиҿагылара, уи иашам ҳәа. Убырҭ зегьы, ҳарҭ зегьы иаҳбоит, иахьатәи аамҭазы ԥхьаҟа ҳцара иаԥырхагоуп. Изаҳӡари, иҳамбоз, иахьынџьара ҳаангылазшәа џьарак ҳауп. Ҳара убыс ҳгәы иаанагоит, убри аимак-аиҿак иҳамоу, убри иахҟьаны иаҳзааҵаӡом шьаҿақәа, шьаҿа бзиақәа. Убыс иҟалеит, ԥыҭҩык ирҳәоит, уара иҟалеи, анаџьалбеит, уара анцәа ҳаишәизшәа иҟалеи, ԥхьаҟа ҳзымцо ҳаҟоуп ҳәа. Усгьы ирҳәалон. Изхароу, ҳгәы иаанагоит уи ҳаиҩшара, иҳагу агӡаара. Ҳара иаҳдыруеит, уаанӡагьы иаҳҳәон, иахьакәӡам ианаҳҳәо, иаҭахуп аиҭакрақәа, аҩныҵҟа аԥсахрақәа аҭахуп. Уи аиҭакрақәа иалакьысроуп аполитикатә система, аекономикатә зҵаарақәа рыӡбараан, уагьы иаҭахуп аҳәеит аиҭакрақәа. Ацәгьоуцәа рҿагыланы ақәԥараан, уагьы иаҭахуп. 10 шықәса, 15 шықәса рыҩныҵҟа ҳара абри иаҳҳәоит. Зегь раасҭа ихаданы иҳаԥхьаӡо анагӡаратә мчы, нас иаҳҳәап, атәыла ахада имч, азакәанԥҵаратә мчы, уи адепутатцәа рымч, еиҟараӡам ҳҳәо. Еиҟарам, убри азын убра реиҟарара аҭахуп ҳәа есааира убри аҳәара ҳаҿуп. Аизара ду аҟны ажәахә ҟаиҵеит аполитикатә партиа «Аԥсны» ахантәаҩы Ахра Арсҭаа. Иара инарҭбаан далацәажәеит аҳәынҭқарра асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу, иаликааит иӡбатәуп ҳәа апартиа иаԥхьаӡоу ахырхарҭақәа. Ааԥхьара ҟаиҵеит аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рҽеидыркыларц, уара утәы, сара стәы ҳәа еилых ҟамҵакәа. Абри ахшыҩҵак акәын ирҳәоз аделегатцәеи аизара ду ашҟа ааԥхьара змази. Апартиа «Аԥсны» аҩбатәи аизара ду аҟны ирыдыркылеит арезолиуциа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аполитикатә партиа «Аԥсны» аҩбатәи аизара ду аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Иаразнак амшеикәшара ахыркәшамҭаз ишәыдаагалоит адырраҭара «Аизара». Ишиашоу ицо аефир темас иамоуп Шьамтәылан аҭагылазаашьа. Аԥсны Жәлар Реизара аделегациа алахәуп Иалта имҩаԥысуа аԥшьбатәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Иара абри афорум аусура иалахәуп Адгәыр Арӡынба зхадараҿы дыҟоу аекономика министр аделегациагьы. Иалтатәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум ари аекономикатә сфераҿы есышықәса Иалта имҩаԥырго жәларбжьаратәи аусмҩаԥгатәуп. Афорум атема хадас иҟоуп «Адунеи аԥеиԥш, Урыстәыла аԥеиԥш». Афорум аусура иацнаҵоит мшаԥымза 21-нӡа. Уи аҟны излацәажәо атемақәа иреиуоуп ацифратә економика аинструментқәа ралагалара, адгьыл ҵакыра арҿиаразы жәларбжьаратәи аусеицура, аҭоурыхтә ҭынха аиқәырхара, ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәра, аекологиа уҳәа убас егьырҭ зҵаатәқәагьы. Ақалақь ахаҿра бжьызхуа, хылаԥшрада игылоу адәқьан маҷқәа рықәгара иацҵоуп. Ари аусмҩаԥгатә иадыԥхьалоуп Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа русзуҩцәа. Ақалақь ахадара иаднакылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, иацы иқәган иашәхьоу ахархәара змам 13 дәқьан маҷ. Ари аус аҿы рхы иадырхәоит иахәҭоу атехника. Аплан инақәыршәаны, еиҭа 15 дәқьан раҟара ақалақь иалгахоит. Аҩбатәи амш азы аусурақәа ирылагеит шьыжьнаҵы. Иазгәаҭатәуп урҭ рықәгара ианаҿыз аамҭазы адәқьан маҷқәак раԥшәмацәа аҳәара шыҟарҵоз иаанрыжьразы. Аусзуҩцәа ажәа рырҭеит мышқәак рышьҭахь рхала ишырго азы. Аҟәа ақалақь архитектуратә усбарҭа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Ҭемыр Занҭариа излаҳаиҳәоз ала, адәқьанқәа реиҳабацәа ражәа анынармыгӡа аамҭазы ахыбрақәа лакҩакрада иқәгахоит. Ишыжәбо, ԥшьымш ҳаҿуп ақәгара абудкақәа. Абри ала аус ныҟаӡаӡом, иҵегьы иацаҳҵоит, иҵегьы абудкақәа иҟоу ақалақь аҿы аус зымуа иқәаҳгоит. Изыҟаҳҵо ақалақь иҳарцәар рҭахуп. Абарҭ абудкақәа иасахьа жәбоит усгьы. Абжа ибаахьеит, убри азыҳәан ауп изықәаҳго. Ҳара объявление кыдаҳҵоит абудкаҿы ихгылоу. Иааз ираҳҳәоит, абас, абас ауп ҳәа. Иқәырго адәқьанқәа ҩымза ақалақь ахадараҿы иҟазаауеит. Уи аамҭа иалагӡаны аԥшәмацәа анрыдымҵаала, еимыххоит. Аха адәқьанқәа ргарц рҭаххозар, уи азы ахәԥса ахыршәаара акәхоит. Дара аԥшәмацәа ракәзар, акырынтә адырра рзыҟарҵахьан адәқьанқәа ықәыргарц азы. Аха алҵшәа аныҟамла, урҭ рықәгара ақалақь ахадара ахахьы иагеит. Ари ҳара иҳамоуп ҭыԥ, спецавтохозяйство ҳәа иҟоуп, уа дара ашҭа ду рымоуп, убра иганы иҳаргылоит. Нас ҩымз рыҩныҵҟа изтәу дааир, игааит, нас уигьы, нас акы аӷәы иалхуп, акы ҽакы иалхуп, уи нас аҩны џьара ихы иархәар ҟалоит азыҳәан азин раҳҭоит агара, амала абри ҳара иақәҳарӡыз ахә иҳаршәоит, уи нас уамак изтәаӡом иара. 2-3 нызқь мааҭ роуп, ахә иҳаршәоит, нас игар азин имоуп. Иаарласны Аҟәа ақалақь архитектуратә усбарҭа ахаҭарнакцәа рнапы аларкраны иҟоуп ақалақь аҩныҵҟа иргылахо адәқьанқәа рхаҿразы еицырзеиԥшу аконцепциа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа ихацыркын Очамчыратәи Аҭар иазылхо аҭыԥ ҿыц аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа. Уи республикатә биуџьет аҟынтәи 5 миллионки 200 нызқь мааҭ аԥара азоужьхоит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа Алиас Корсаиа ианҵамҭаҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа Очамчыратәи Аҭар аус ауан абри ахыбраҿы. Аибашьра анцоз аамҭазы иара ааха маҷымкәа иаҭан. Абар 25 шықәса ирықәуп Аҭар араион ахадара ахыбраҿы иҟоуижьҭеи. Иазгәаҭатәуп араҟа аҭагылазаашьа зынӡа ишыманшәалам аусуразы. Иҟам архив ахьырҵәахуа аҭыԥ, аҭаацәа ԥызҵо ашәҟәы иахьҭаргало азалгьы. В наше время все молодые пары, вступающие в брак, хотят проводить торжественные регистрации. Торжественные регистрации должны проводиться в красивом, светлом помещении. Так как наше помещение абсолютно не соответствует, мы договорились с завотделом культуры Логуа и проводим торжественные регистрации в нашем Доме культуры. Абарҭқәа зегь ҳасаб рзуны араион ахада Хьырԥс Џьопуа иӡбеит Аҭар ииаргарц ԥаса араионтә библиотека ахьыҟаз ахыбрахь. Уи иақәшаҳаҭхеит аиустициа аминистррагьы. Зныкымкәа-ҩынтәымкәа аҳәынҭқарра ахада иҟынӡа инаҳгеит, аԥыза-министр иаҳҳәеит, аминистр иустициа илаҳҳәеит. Абри зегьы ирыбзоураны аԥара азоурышьҭит. Абра абыржә ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы иҟан абиблиотека. Абиблиотека ҳара ҽаџьара иаҳгеит, ашәҟәыԥхьарҭа ҽаџьара иаҳгеит, уи нас ҩышықәса раҟара ахыҵуеит, абри аҭыԥ аҿы абра иҟалоит. Ҳзын уи даара ҳамҭа дууп, ахаҵгылара ҟазҵазгьы, еиҿызкаауагьы, аус зуагьы, ииашаҵәҟьаны, нас ҳауаажәлар рзынгьы крызҵазкуа акоуп. Нас ачара ууазар, уҷкәын ԥҳәыс дааигазар, ураион уалҵны ҽаџьара умцо, ураион аҿы, уқыҭа аҟынтәи уааины, уқалақь аҿы, абарҭқәа зегьы анеиҿукаауа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абар хымшуп араҟа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Аусзуҩцәа ахыбра акапиталтә ремонт иаздырхиоит, идрыцқьоит аҭыӡқәа, иқәырхит ибаахьаз адашьма, иҿырхит ашәқәеи аԥенџьырқәеи. Иааидкыланы аргылаҩцәа еиҭашьақәдыргылараны иҟоуп 300 метра ԥшьыркца рҟынӡа зҵазкуа ахыбра. В начале этой недели пришли первые деньги, началось финансирование. Вот первый миллион пришёл, и мы начали подготовительные работы. Смета составляет 5 миллионов 200 тысяч. Общая площадь около 300 квадратов. Здесь очень большая работа, и связана она с тем, что здание очень устаревшее, вот, покрыто полностью плесенью, то есть работы будут усложнены. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла дара еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам. Ианахәҭоу аԥара азоурыжьуеит, еиқәыршәоуп аргыларатә маҭәахәқәа рыла. Аҭар аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп хымз ирылагӡаны. Алиас Қорсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла мышқәак рыла Урыстәылаҟа амҩа иқәлоит. Ирымоу ааԥхьарала артистцәа рҽаладырхәуеит 17-тәи Москватәи Амшаԥныҳәа афестиваль. Мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуа ари афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳәынҭқарратә хортә капелла артистцәа хықәгыларак рзыԥшуп. Апрель 24, 25, 26 рзы имҩаԥысло аконцертқәа ирылахәхоит Урыстәылатәи аколлективқәа реиԥш аҳәаанырцәтәиқәагьы. Акырынтә афестиваль зҽалазырхәхьоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла ашәаҳәаҩцәа ракәзар, уажәы раԥхьа ишьҭоу ақәгыларақәа рҽазыҟарҵоит. Артистцәа асценаҿы инарыгӡараны иҟоу ашәақәа дырзааҭгылеит Аԥсны жәлар рартистка, аҳәынҭқарратә хортә капелла асахьаркыратә напхгаҩы Нора Аџьынџьал. Амшаԥныҳәа афестиваль абри ахыркәшамҭаз ҳәа убысоуп, нас ҳара ҳанцо, избанзар, иаартуижьҭеи шьҭа ҩымчыбжьа ҟаҵуеит, ицоижьҭеи Москва, Гергиев инапхгарала. Нас ҳарепертуар шыҟоу усоуп, аурыс доуҳа амузыка, аԥсуа доуҳа амузыка, ҳа ҳкомпозиторцәа раԥҵамҭа иҿыцу ҳәа иуҳәозар, ижәытәӡоугьы ҳамоуп, нас афбатәи ашәышықәса иаҵанакуа. Нас аԥсуа жәлар рашәақәа. Егьыс абри агәыҳалалратә концерт аҿы иаҳҳәар ҳалшоит иаҳа илахҿыху ашәақәа. Иахьа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылара атемала қәҿиарала акандидаттә диссертациа ихьчеит Ерасҭ Агәмаа. Иара иусумҭаҿы иааирԥшуеит 20-тәи ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭа инаркны 1989 шықәса Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымразы акт рыдыркылаанӡа ареспублика аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитикаҿы имҩаԥысуаз апроцессқәа. Ерасҭ Агәмаа аҭҵаарадырратә напхгаҩыс диман апрофессор Станислав Лакоба. Оппонентцәас иҟан аҭоурыхтә наукақәа рдокторцәа Иури Анчабаӡеи Аслан Аҩӡбеи. Россотрудничество ахаҭарнакра аквотақәа рыла Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа рзы аԥышәарақәа рыҭира арыцхәқәа шьақәырӷәӷәоуп. Аԥышәарақәа мҩаԥысуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Мшаԥымза 23 рзы аматематика, мшаԥымза 24 рзы ахимиа, мшаԥымза 25 рзы азеиԥшдырра, мшаԥымза 27 рзы аурыс бызшәа. Аԥышәарақәа зегьы ашьыжь асааҭ 10 рзы ирылагоит. Мшаԥымза 26, 28 рзы имҩаԥысуеит апеллиациазы акомиссиа. Азҵаарақәа зегьы рзы шәадҵаалар шәылшоит абарҭ аҭелқәа рыла: 223 33 53, 223 33 54. Уажәы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, иҟалар алшоит адыд-мацәыс. Уахынла 7, 12, ҽынла 10, 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ишәымган.